מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף י"א עמוד א'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן געלערנט אין די משנה א מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יהודה, ביז ווען קען א מענטש מאכן בדיקת חמץ? דאס הייסט דאס איז קלאר בעצם בדיקת חמץ דארף א מענטש מאכן ליל ארבעה עשר, נאר זאגט די משנה האסט נישט געמאכט ליל ארבעה עשר איז דא נאך א צייט, קענסט עס מאכן ארבעה עשר שחרית, האסט נישט געמאכט ארבעה עשר שחרית, איז דא נאך איין צייט און דו קענסט עס מאכן די שעה שישית, די גאנצע זעקסטע שעה, ווילאנג ס'נאך נישט דא קיין איסור דאורייתא קען איך מאכן בדיקת חמץ. וקימו רבנן, האבן זיי געזאגט ניין, ס'דא נאך א צייט, אפילו האסט פארפאסט שעה שישית, קענסטו אויך מאכן די גאנצן טאג, ביז צו ליל הסדר, ווילאנג ס'נאך נישט דא קיין איסור כרת, קען איך מאכן בדיקת חמץ. האט די גמרא געפרעגט לכאורה וואס איז די סיבה פון רבי יהודה, פארוואס זאגט רבי יהודה אז איך קען נאר מאכן בדיקת חמץ ביז סוף שעה שישית, האט רבי יהודה מסביר געווען, ווייל איך האב מורא אז איך וועל דיר לאזן מאכן בדיקת חמץ בשעת אויף ארבעה עשר, ווען שוין דא בעצם א איסור דאורייתא, האב איך מורא אז דו וועסט טרעפן דעם שטיקל חמץ, עסט דיך גליסטן דערפון, עסט טרעפן א געשמאק שטיקל ברויט, עסטו מורא האבן איך וועל עס עסן, און ממילא זאגט רבי יהודה ענדערש מאך נישט קיין בדיקת חמץ, אזוי וועסטו נישט צוקומען צום עסן, און ממילא זאגט רבי יהודה ביז ווען קען א מענטש מאכן בדיקת חמץ, דאס איז ביז סוף שעה שישית, אבער איינמאל עס איז שוין דא א איסור דאורייתא, האב איך מורא דו וועסט צוקומען צו עסן, און ממילא קען א מענטש מער נישט מאכן קיין בדיקת חמץ. איז לאמיר נעמען יעצט די לעצטע צוויי שורות דף י' עמוד ב'. זאגט די גמרא, ומי גזר רבי יהודה דילמא אתי למיכל מיניה, איז דען רבי יהודה טאקע גוזר אז איך האב מורא א מענטש וועט צוקומען צו עסן, איז רבי יהודה טאקע האט ער טאקע מורא פון אזא זאך? והתנן אונז האבן געלערנט משקרב העומר, איינמאל וואס מ'האט געברענגט דעם קרבן עומר, וואס יעצט די נייע תבואה איז שוין מותר, שטייט דארט אין די משנה יוצאין ומוציאין שוקי ירושלים שהן מלאים קמח וקלי, עסט ארויס גיין צו די שוקי ירושלים, עס איז זעהן שוין פול דארטן גרייט מיט קמח מיט קלי, גרייט אלעס פון די נייע תבואה. איז לייגט די משנה צו שלא ברצון חכמים דברי ר' מאיר, זאגט ר' מאיר, היות צו קענען באארבעטן די תבואה מוז איך דאך שוין נעמען די תבואה פאר מ'האט געברענגט דעם קרבן עומר, האב איך מורא דו וועסט צוקומען צו עסן בשעת'ן ארבעטן אויף דעם, און ממילא זאגט ר' מאיר ס'איז געווען שלא ברצון חכמים. מה שאין כן רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ניין, ברצון חכמים היו עושין, ס'איז יא געווען ברצון חכמים, ולא קגזר רבי יהודה דילמא אתי למיכל מיניה, און רבי יהודה האט נישט מורא געהאט, לכאורה א מענטש זאל צוקומען צו עסן דערפון, און מילא פרעגט די גמרא אזוי, וואס זאגסטו מיר דא, לגבי פסח זאג מיר מאך נישט קיין בדיקת חמץ, איך האב מורא עסט טרעפן א שטיקל ברויט עסט צוקומען צו עסן דערפון, דא זע איך דאך לגבי חדש, וואס דו מוזט דאך ארבעטן אויפן נייע תבואה פאר מ'האט געברענגט דעם קרבן עומר, אז דו ווילסט זאל זיין גרייט גלייך נאכן קרבן עומר, פשט האט מען געארבעט אויף די תבואה פאר מ'האט שוין געברענגט די קרבן עומר, איי וואס וועט זיין, עסט דאך צוקומען צו עסן דערפון, דו ארבעטסט מיט די תבואה, דו מאכסט קוצר, דו דארפסט עס, דארפסט עס מאלן, דארפסט עס זיפן, עסט דאך צוקומען צו עסן דערפון, איז ווי אזוי קען רבי יהודה זאגן ס'איז געווען שברצון חכמים? אלא מאי, זעהסטו דאך פון דארטן, רבי יהודה האט נישט מורא געהאט מ'עט צוקומען צו עסן, און ממילא פרעגט די גמרא, וואס זאגסטו מיר דא לגבי חמץ, מאך נישט קיין בדיקה נאך די סוף שעה שישית ווייל איך האב מורא עסט צוקומען צו עסן, איך זעה דאך דארטן, מען האט נישט מורא געהאט צו צוקומען צו עסן, און מען האט געזאגט אפילו ברצון חכמים קענסטו נעמען די תבואה פאר דו מעגסט עס עסן און קענסט ארבעטן אויף דעם, און איך האב נישט מורא עסט קומען צו עסן דערפון. זאגט די גמרא, אמר אמר רבא, זאגט רבא, שאני חדש, ס'איז דא א חילוק, חדש איז אנדערש, פארוואס? מתוך שלא הותרה לו אלא על ידי כיתוף, וויבאלד די גאנצע וועג וואס איך מעג עס שניידן איז נאר געווען מיטן ארויסרייסן פון די ערד, איך קען נישט נוצן מיין נארמאלע כלים וואס איך נוץ צו שניידן, אויב אזוי הוא זכר, מיט דעם, דאס דערמאנט אים א גאנצע צייט, עס נישט פון די תבואה, עס נישט פון די תבואה, פארוואס מעג איך עס נישט שניידן געהעריגערהייט? דעם מאכן מיט א שינוי, דאס איז א זאך וואס דערמאנט אים, און ממילא וויבאלד ער האט כסדר א גאנצע צייט האט א זאך וואס געדענקט וואס דערמאנט אים אז ער טאר נישט עסן, וועגן דעם זאג איך ביי חדש, קענסט ארבעטן אויפן תבואה און איך האב נישט מורא עסט צוקומען צו עסן, מה שאין כן דא לגבי בדיקת חמץ, איך האב נישט א זאך וואס עט אים דערמאנען, היות איך האב נישט קיין זאך וואס עט אים דערמאנען, על איך צוקומען צו עסן, און ממילא זאגט רבי יהודה ביי אונז מאך נישט בדיקת חמץ נאך סוף שעה שישית ווייל איך האב מורא עסט צוקומען צו עסן, מה שאין כן דארטן ביי חדש האסטו א זאך וואס וועט דיך דערמאנען. פרעגט די גמרא אמר ליה אביי זאגט אביי תינח בשעת קטיפה ווייסטו זייער גוט בשעת'ן שניידן וויבאלד דו רייסט עס ארויס דאס וועט אים דערמאנען. וואס איז אבער למעשה מיט טחינה? וואס מיטן מאלן? והקדה מיטן זיפן? מאי איכא למימר? וואס איז דעמאלס? וואס דערמאנט אים דעמאלס אז ער זאל עס נישט עסן? זאגט די גמרא ניין, הא לא קשיא, דאס איז נישט קיין קשיא, פארוואס? ווייל טחינא באורחיה דיד, הרקדה על גבי נפה, דארטן איז אויך געווען מיט א שינוי, סיי די מאלן, סיי דעם זיפן, ביידעס האט מען געטון מיט א שינוי, ממילא היות ס'האט אלעס געטון מיט א שינוי, איז דער שינוי דערמאנט אים, גיי נישט עסן פון די תבואה. מה שאין כן דא לגבי פסח, היות כ'האב נישט קיין זאך וואס דערמאנט אים נישט צו עסן דעם חמץ, זאגט רבי יהודה כ'האב מורא עס צוקומען צו עסן, מה שאין כן דארטן א זאך וואס דערמאנט אים, האב איך נישט מורא צוקומען צום עסן, און ממילא קען עס מאכן דארטן, און וועגן דעם זאגט ער אז ס'איז געווען ברצון חכמים. פרעגט די גמרא, אלא הא דתנן, אונז האבן דאך געלערנט קוצרים בית השלחין ושבעמקים, די פלעצער וואס ס'וואקסן נישט גוטע פלעצער, פלעצער וואס מ'דארף אליינס וואסערן, אין די טאלער דארטן וואס די תבואה איז נישט אזא גוטע תבואה, וואס דאס איז תבואה וואס איך קען נישט ברענגען פאר קרבן עומר, דאס מעג איך דאך שניידן געהעריגערהייט, אזוי ווי ס'שטייט קוצרים, אבל לא גודשין, צאממאכן הויפענעס דאס מעג איך נישט, אבער שניידן האב איך געמעגט שניידן דארטן, וואס וועט אים דערמאנען דארטן? האט דאך נישט קיין זאך וואס דערמאנט אים דארטן, ואוקימנא כרבי יהודה, און מען האט דאך געזאגט דארטן ווער האלט אז מען מעג שניידן אין בית השלחין, האט רבי יהודה אליינס מודה געווען מען טאר עס טון, אויב אזוי פרעגט די גמרא, היות דאך דא פלעצער וואס איך מעג שניידן געהעריגערהייט אן עס זאל זיין א סימן, אן איך זאל האבן א זכר לדבר אז איך מעג עס נישט עסן, און ווער זאגט עס רבי יהודה אליינס, זעה איך דאך ווייטער אז רבי יהודה האט נישט מורא געהאט מ'עט צוקומען צו עסן, אויב אזוי מאי איכא למימר, וואס וועסטו מיר פארענטפערן דארטן, האב איך דאך ווייטער די סתירה, ביי אונז קרבן פסח זעה איך אז וואס, אז איך זאל נישט מאכן קיין בדיקה ווייל איך האב מורא עס צוקומען צו עסן, און דא זאג איך ניין איך האב נישט מורא עס צוקומען צו עסן. אלא אמר אביי, זאגט אביי, דיין תירוץ איז נישט געווען קיין גוטן תירוץ, איך מוז ברענגען א נייע תירוץ. וואס איז די חילוק? זאגט ער אזוי, חדש בדיל מיניה, חמץ לא בדיל מיניה. פשוט, חמץ, א מענטש איז צוגעוואוינט א גאנצע צייט, א גאנץ יאר עסט עס, און ממילא האב איך מורא, היות ביסט זיך צוגעוואוינט א גאנץ יאר דאס צו עסן, האב איך מורא עס צוקומען צו עסן, און ממילא זאגט רבי יהודה, לגבי חמץ האב איך טאקע מורא אפשר עס איז צוקומען צו עסן, מה שאין כן מה שאין כן בחדש, ס'איז נישט קיין זאך וואס דו דרייסט זיך מיט די תבואה א גאנצע צייט, אויב אזוי איז עס בדיל מיניה, א מענטש איז סתם אזוי איז נישט צוגעוואוינט זיך צו דרייען דערמיט, אויב אזוי האב איך נישט מורא עס עס עסן, און ממילא וויבאלד ס'איז בדיל מיניה זאג איך קענסטו ארבעטן אויף דעם, איך האב נישט מורא עס צוקומען צו עסן, מה שאין כן חמץ, ס'איז לא בדיל מיניה, היות נישט בדיל מיניה האב איך מורא עס צוקומען צו עסן. אמר רבא, זאגט רבא, דרבי יהודה אדרבי יהודה קשיא, ס'הייסט ביז יעצט האבן מיר געפרעגט די קשיא, רבי יהודה זאגט דא לגבי חמץ, מאך נישט קיין בדיקה, דא לגבי חדש זאגן זיי יא, קענסט מאכן, קענסט ארבעטן אויפן תבואה, כ'האב נישט מורא. האסטו געפרעגט א קשיא. לכאורה דרבנן אדרבנן לא קשיא, לכאורה קען פרעגן די זעלבע קשיא אויף רבנן אדרבנן. פארוואס? ווייל איך זעה דאך ביי אונז לגבי חמץ, זעה איך אז וואס? קענסט מאכן א בדיקה, איך האב נישט מורא עס צוקומען צו עסן. און דא זאגן זיי לגבי חדש אז ס'איז געווען שלא ברצון חכמים, ווייל זיי האבן יא געהאט מורא מ'עט צוקומען צו עסן, לכאו' דאך א סתירה, אזוי ווי דו האסט געהאט א סתירה, רבי יהודה אדרבי יהודה, קענסט דאך פונקט אזוי פרעגן א סתירה, רבנן אדרבנן. ביי חמץ זעה איך האט נישט מורא געהאט מ'עט צוקומען צו עסן, און ביי חדש האט ער געזאגט שלא ברצון חכמים, בשעת ער האט יא מורא געהאט מ'עט צוקומען צו עסן. ענטפערט די גמרא אזוי, דרבי יהודה אדרבי יהודה לא קשיא כדשנינן. רבי יהודה האבן שוין פארענטפערט אזוי ווי אביי האט געזאגט ס'דא א חילוק צווישן א זאך וואס ער איז צוגעוואוינט א גאנץ יאר מיט א זאך וואס איז נישט צוגעוואוינט א גאנץ יאר. דרבנן אדרבנן נמי לא קשיא. דרבנן אויף רבנן וועל איך דיך אויך קענען פארענטפערן. דו האסט געהאט שווער לכאורה לפי רבנן, ווי אזוי זעה איך ביי בדיקת חמץ זיי האבן נישט מורא געהאט מ'עט צוקומען צו עסן, מה שאין כן דא ביי חדש האבן זיי יא מורא. זאגט א פשוט'ן תירוץ, דו ווייסט ביי חמץ פארוואס זיי האבן נישט מורא געהאט? ווייל הוא עצמו מחזיר עליו לשורפו, מיכל קא אכיל מיניה, די גאנצע סיבה פארוואס שיק איך אים צו מאכן בדיקת חמץ, איז דאך נאר צו פטור ווערן פון דעם חמץ, ער זאל עס גיין און גיין פארברענען, האסטו יעצט מורא אז ער וועט צוקומען צו עסן דערפון? זיין גאנצע תכלית אויף זוכן דעם חמץ איז דאך געווען אויף פטור צו ווערן דערפון, און ממילא היות זיין גאנצע תכלית איז אויף פטור צו ווערן דערפון, האב איך נישט מורא עס צוקומען צו עסן. אבער טאקע נארמאל, ווי למשל דא ביי חדש, היות דא דאך נישט די פשט אז ער וויל פטור ווערן דערפון, האב איך דא טאקע מורא, האב איך מורא שמא יאכלנו, און ממילא זאגט ער בעצם סיי רבי יהודה און סיי חכמים ביידע האבן געהאלטן אז וואס כ'האב מורא עס צוקומען צו עסן. נאר וואס, דא לגבי בדיקת חמץ, זאגן רבנן אז זיין גאנצע תכלית איז פשוט כדי צו זוכן און פטור ווערן, אויף אזא פלאץ, דא האב איך נישט מורא אז ס'איז צוקומען צו עסן, מה שאין כן רבי יהודה זאגט ניין, איך האב יא מורא, וויבאלד א מענטש איז לא בדיל מיניה, וויבאלד ס'איז א זאך וואס ער האט צוגעוואוינט עסן א גאנצע יאר, זאגט רבי יהודה איך האב מורא, און ממילא אסר'ט רבי יהודה צו מאכן א בדיקת חמץ נאך סוף שעה שישית. זאגט די גמרא יעצט רב אשי אמר, רב אשי וויל ברענגען נאכאמאל א נייע תירוץ אויפן קשיא פון רב יהודה אדרב יהודה. זאגט רב אשי, דרב יהודה אדרב יהודה לא קשיא, דו האסט מיר געפרעגט א קשיא, כ'זעה לכאורה אין די משנה דא זעה איך אז מ'זאל נישט מאכן קיין בדיקה ווייל איך האב מורא עס צוקומען צו עסן, לגבי חדש זעה איך אז רב יהודה האט נישט מורא געהאט, זאגט רב אשי איך האב א פשוט'ן תירוץ, פארוואס? ווייל קמח וקלי תנן. וואס איז געשטאנען? ס'איז געשטאנען אז רב יהודה האט געזאגט אז די קמח, די קלי, דאס איז געווען ברצון חכמים האט מען עס צוגעגרייט. אבער זאגט ער מ'רעדט דאך דא פון קמח מיט קלי. קמח, מעהל, קלי איז געטריקענטע, איז נישט קיין זאך וואס א מענטש קען עסן. און מילא פשוט, דו ווייסט פארוואס רב יהודה האט געזאגט ס'איז ברצון חכמים? ווייל ס'נישט א זאך וואס איז געשמאק צו עסן, ס'איז בעצם נישט קיין עסן, און ממילא זאגט רב יהודה איך האב נישט מורא. מה שאין כן לגבי בדיקת חמץ, האב איך מורא, עסט טרעפן א געשמאקע שטיקל קוכן, אוודאי עסט דיך גליסטן צו עסן, און ממילא זאגט רב יהודה, מאך נישט קיין בדיקה, שמא יאכלנו, מה שאין כן דא, היות מען רעדט פון קמח, מען רעדט פון קלי, אויסגעטריקענטע זאך, ס'איז נישט קיין זאך וואס איז געשמאק צו עסן, אויב אזוי זאגט רב יהודה איך האב נישט מורא, און ממילא קענסטו צוגרייטן די תבואה. אבער זאגט די גמרא ניין, הא דרב אשי בדיתא היא, דאס וואס רב אשי זאגט איז א טעות, פארוואס? ווייל הא תינח מקלי מקלי ואילך, ס'איז זייער גוט ווען ס'איז אויסגעטריקנט קענסטו טענה'ן, אוודאי איך האב נישט מורא עס עס עסן ווייל ס'איז נישט געשמאק, אבער מעיקרא עד קלי מאי איכא למימר, למעשה, אין די קערנדעלע, ווען ס'קומט נאך ארויס פון פעלד, ס'איז נאך ווייך, ס'איז יא נאך געשמאק, אויב אזוי דעמאלס זאלסט דיך מורא האבן אז עס עסן. ביסט גערעכט טאקע אינעם ענד פראדאקט איז עס טאקע נאר אינגרידיענטס, ס'איז נישט געשמאק צו עסן, אבער בשעת ס'וואקסט, בשעת ווען דו האסט עס ארויסגענומען פון די ערד, דעמאלס אוודאי איז דאך יא געשמאק צו עסן, מאי איכא למימר, ווי אזוי זאלסטו דעמאלס פארענטפערן אז רב יהודה האט נישט מורא עס צו צוקומען צו עסן? וכי תימא וועסטו זאגן, יא, אבער על ידי קיטוף, כדרבא, אז וואס? ער נעמט עס דאך ארויס ווייל ער רייסט עס מיט די האנט, און דעם ארויסרייסן איז א זאך וואס דערמאנט אים ער זאל עס נישט עסן. זאגט ער אבער מען האט דאך פריער שוין געזאגט, אלא קוצרן בבית השלחין ושבעמקים, כ'זעה דאך ס'דא פלעצער וואס איך מעג עס יא עסן, איך מעג עס יא ארויסשניידן געהעריגערהייט, ווי למשל בית השלחין, ווי למשל בעמקים, ואוקימנא כרב יהודה, מען האט געזאגט דארטן, ווער זאגט דאס? רב יהודה, לכאורה דארטן האט ער דאך נישט א זאך וואס דערמאנט אים, און ס'איז דאך גוט צו עסן אויכעט, ס'איז געשמאק אויכעט, אויב אזוי מאי איכא למימר, וויאזוי וועסטו דארטן פארענטפערן פארוואס האט רב יהודה נישט מורא אז אפשר וועט עס צוקומען צו עסן? ממילא זאגט די גמרא אלא דרב אשי בדיתא היא, דאס רב אשי זאגט דאס איז פשוט א טעות, און די תירוץ איז נישט קיין גוטן תירוץ, נאר וואס דארף מען צוריק קומען צום ערשטן תירוץ אזוי ווי אביי האט געזאגט, ס'איז דא א חילוק צו א זאך וואס דו ביסט צוגעוואוינט מיט דעם, צו א זאך וואס איז נישט צוגעוואוינט. טאמער ס'איז בדיל מיניה, א זאך וואס דו האסט ממילא נישט ביי זיך א גאנצע צייט, דאס קענסטו נעמען, ווייל איך האב נישט מורא ס'זאל צוקומען צו עסן, ווייל בדיל מיניה. מה שאין כן חמץ, היות דו ביסט נישט בדיל מיניה, ביסט זיך צוגעוואוינט צו האבן דאס א גאנצע יאר, אויב אזוי דארטן זאג איך, געב אכטונג, גיי נישט מאכן קיין בדיקה, ווייל איך האב מורא אז וואס שמא יאכלנו, אפשר ס'זאל צוקומען צו עסן. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, וכל היכא דלא בדיל מיניה מי גזר רבי יהודה, איז עס דען אמת דיין כלל אז יעדע פלאץ וואס א מענטש נישט בדיל מיניה, נאר איז זיך צוגעוואוינט צו האבן דאס א גאנצע צייט, דארטן זאג איך אז וואס? געב אכטונג, כ'האב מורא עס עס עסן. איז דאס אמת דער כלל? והתנן אונז האבן געלערנט, לא יקוב אדם שפופרת של ביצה, א מענטש זאל נישט נעמען קיין עג שאלעכץ און עס ארויפלייגן לעבן א לעכט, דאס הייסט די לעכט האט אין זיך אויל, יעצט ער דארף למעשה האבן מער אויל, נעמט ער א קליינע שאלעכץ פון א איי, פילט עס אויף מיט אויל, מאכט א לאך פון אונטן און ס'טראפט אפ גאנץ שבת, אז אוודאי מוז עס מאכן פון פאר שבת, זאגט תנא קמא טו נישט אזא זאך, פארוואס? ויתננו בצד הנר, לייג עס נישט בצד הנר, בשביל שתהא מנטפת, אז די כדי די אויל זאל אראפ טראפן, פארוואס? ואפילו היא של חרס, אפילו עס איז פון חרס, אפילו די כלי נעמסט נישט קיין עג שאלעכץ, נאר נעמסט א חרס, אז א מיאוסע זאך, ס'הייסט די אויל וואס ליגט אינעווייניג וועט ווערן אינגאנצן פארמיאוסט, זאגט תנא קמא דו טארסט נישט טון אזא זאך, ווייל איך האב מורא דו וועסט זען עס וועט ארויסטראפן, דיך וועט איינפאלן אוי איך דארף האבן אויל, עסטו גיין דארט און עס נעמען אביסל אויל, מיט דעם וואס דו נעמסט אוועק אויל אויף שבת ביסטו מכבה, פשט דו לאזט דעם לעמפעלע ווייניגער לאנג ברענען, ממילא זאגן חכמים אז גיי נישט ארויסנעמען אויל פון דארטן, ווייל דו ביסט עובר אויף מכבה, ס'הייסט גיי נישט שטעלן אזא לעכטעלע מיט א כלי אויף דעם וואס טראפט אריין אויל דארטן ווייל איך האב מורא אפשר וועסטו ארויס נעמען דארטן אויל. ורבי יהודה מתיר און רבי יהודה זאגט ניין קענסט יא טון קענסט נעמען א עג שאלעכץ וואס דאס האלט די אויל גריין, קענסט אפילו נעמען א כלי חרס ס'גייט מיר נישט אן, דו קענסט טון אזא זאך און איך האב נישט מורא אז דו גייסט ארויס נעמען דעם אויל פאר א צווייטן זאך. ממילא פרעגט די גמרא, וואס האסטו מיר יעצט געזאגט א כלל, ביי א זאך וואס א מענטש איז צוגעוואוינט א גאנץ יאר האב איך מורא שמא יאכלנו, זעסטו דאך קלאר דא. די אויל, א מענטש איז זיך צוגעוואוינט צו האבן אויל א גאנץ יאר, און נאך אלץ זאגט רבי יהודה, קענסט עס לאזן דארטן, און איך האב נישט מורא עס קומט א לעפל עסט ארויסנעמען פון אויל פון דארטן, איי האט דאך צוגעוואוינט א גאנץ יאר, ס'איז לא בדיל מיניה, אויב אזוי וואלט רבי יהודה יא געדארפט גוזר זיין אז וואס שמא יאכילנו. זאגט די גמרא ניין, התם, משום חומרא דשבת מיבדל בדיל, אז וואס, וויבאלד ס'איז שבת, שבת א מענטש וועט געדענקן, לגבי פסח, דארטן האב איך מורא דו האסט פארגעסן, און ממילא זאג איך דיר אז וואס, גיי נישט מאכן בדיקת חמץ, ווייל איך האב מורא שמא יאכילנו, מה שאין כן לגבי די לעכט, שבת, א מענטש וועט געדענקן, און ממילא ערב שבת קענסטו אוועק שטעלן א לעכטעלע דארטן, ס'מעג אריין טראפן, און איך האב נישט מורא שמא יאכילנו, איך האב נישט מורא דו'סט צוקומען און ארויס נעמען אויל פון דארטן, ווייל שבת מיבדל בדיל. פרעגט די גמרא, איז דאס דען אמת? אז שבת, פשט איז א מענטש ווייסט, און שבת האב איך נישט גוזר צו זיין. פרעגט די גמרא, ורמי שבת אדשבת, וועל איך דיר פרעגן א קשיא אין שבת אליינס. דתניא אונז האבן געלערנט, חבל דלי שנפסק, איך האב א וואסער וואס דא דארטן געווען א דלי, א קריגל, וואס די חבל, די ראופ האט זיך אפגעהאקט. איז יעצט וואס די עצה? וויאזוי גייט ער ארויסנעמען וואסער יעצט ווייטער? איז לא יהא קושרו, א קניפ קען ער זעכער נישט מאכן. נאר וואס, אלא עונבו, מיטן חבל מאכט ער דארטן א באו, און מיט דעם אליינס קען ער ארויסנעמען וואסער. אזוי האלט תנא קמא. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ניין, כורך עליו פונדא או פסקיא, ובלבד שלא יענבנו, זאגט רבי יהודה, קענסט דיר נעמען א זאך ארומוויקלן דעם דלי און מיט דעם קענסטו ארויסנעמען וואסער, אבער מאכן א עניבה, גיי מאכן א באו, דאס מעג איך נישט טון. אויב אזוי פרעגט די גמרא לכאורה קשיא דרבי יהודה אדרבי יהודה, לכאורה דא זע איך דאך א סתירה צווישן רבי יהודה מיט רבי יהודה, דא זע איך פארוואס זאל איך נישט מאכן קיין עניבה, ווייל איך האב מורא אז דורכן עניבה וועל איך צוקומען צו מאכן א קניפ, ממילא א קשר מאכן אויף שבת איז דאך אוודאי אסור, זע איך אז וואס רבי יהודה האט גוזר געווען און ער זאגט נישט שבת א מענטש געדענקט, ניין א מענטש קען מאכן א טעות שבת אויכעט, זע איך דאך פון דא אז שבת איז בעצם נישט אזא גוטע זאך, אויב אזוי ווי אזוי קענסטו מיר זאגן לגבי דעם לעכט זאג איך אז וואס כ'האב נישט מורא עס ארויסנעמען אויל פון דארטן ווייל ס'איז שבת און שבת געדענקט ער, וואס מיטן קשר? פארוואס זאגסטו אז עניבה קען איך נישט מאכן ווייל איך וועל צוקומען צו מאכן א קניפ? איי טענה די זעלבע זאך ס'איז שבת, א מענטש געדענקט שבת. אויב אזוי האב איך דאך א קשיא רבי יהודה אדרבי יהודה, דערמאנט זיך א מענטש אויף שבת? אדער זאג איך ניין, שבת איז נישט גענוג א שטארקע זאך וואס וועט אים דערמאנען. און נאך א זאך קשיא דרבנן אדרבנן, לכאורה האב איך א קשיא דרבנן אדרבנן, דא זע איך דאך אז וואס חכמים האבן געזאגט אז דו קענסט מאכן א עניבה, דו קענסט מאכן א באו, און איך האב נישט מורא עס וועט דיך צוברענגען צו א קניפ, מה שאין כן לגבי די לעכטעלע האסטו געזאגט, לייג נישט די ביצה דארטן, לייג נישט די כלי חרס דארטן, ווייל איך האב מורא עסט ארויס נעמען. פארשטיי נישט, האסטו יא מורא אדער האסטו נישט מורא? לגבי עניבה זאגסטו איך האב נישט מורא עס וועט צוברענגען צו א קניפ, און דא האסטו מורא, נעם נישט, לייג נישט אזא כלי דארטן, לייג נישט קיין אויל דארטן ווייל איך האב מורא עסט ארויס נעמען. זאגט די גמרא אזוי, אדרבנן לא קשיא, צווישן רבנן פרעגט מען נישט קיין קשיות, פארוואס? ווייל שמן בשמן מיחלף, עניבה בקשירה לא מיחלף. ס'איז צוויי פארשידענע זאכן. שמן, א מענטש געדענקט נישט, א מענטש איז צוגעוואוינט צו האבן שמן א גאנצע צייט, און ממילא דאס איז א זאך וואס א מענטש קען מאכן א טעות, און ממילא זאג איך אז וואס לגבי שמן, לייג נישט אזא כלי דארטן, לייג נישט א עגשעל דארטן, פארוואס? ווייל דו וועסט צוקומען צו מאכן א טעות, ביסט זיך צוגעוואוינט צו האבן אויל א גאנץ יאר, עסטו ארויסנעמען אויל, און ממילא דארטן איז עס אסור. מה שאין כן א עניבה זאל מיך צוברענגען צו מאכן א קניפ, דאס האב איך נישט מורא. איך בין נישט חושד אז א עניבה, דורך דעם עס מתיר זיין צו מאכן א באו, עט אויך מאכן א קניפ. און ממילא וויבאלד דאס איז צוויי פארשידענע זאכן, אויב אזוי קענסטו נישט פרעגן דרבנן אדרבנן. יעצט רבי יהודה אדרבי יהודה, איי דו האסט דאך אויך געפרעגט רבי יהודה אדרבי יהודה, וויאזוי גייסטו דאס פארענטפערן? אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא, דאס איז נישט שווער, אז דו האסט מיר געוואלט פרעגן לכאורה פארוואס לגבי דעם נר דארט האט נישט קיין פראבלעם דערמיט, און דער נר האט נישט מורא עסט ארויסנעמען דארטן, און דא לגבי די עניבה זאגט ער מאך נישט קיין עניבה, ארומוויקלן דאס קענסטו טון, אבער עניבה מאכן א באו דאס קענסטו נישט טון ווייל איך האב מורא עסט צוקומען צו א קניפ. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, רבי יהודה אדרבי יהודה לא קשיא, ווייל טעמא דרבי יהודה לאו משום דגזר עניבה אטו קשירה. די סיבה פארוואס רבי יהודה האט געזאגט אז מאך נישט קיין עניבה איז נישט ווייל ער האט מורא געהאט אז ער וועט צוקומען צו מאכן א קניפ. אוודאי שבת איז א זאך וואס א מענטש געדענקט, און ממילא לגבי דעם נר קענסטו לייגן דארטן דעם אויל, ווייל א מענטש געדענקט, ס'איז שבת, א מענטש געדענקט. איי דא פארוואס קען איך נישט מאכן עניבה? אונז האבן דאך פארשטאנען די גאנצע סיבה איז ווייל ס'וועט צוברענגען צו א קניפ. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אלא משום דקסבר עניבה גופה קשירה היא, ווייל רבי יהודה געהאלטן אזוי ווי ס'איז דא א איסור צו מאכן א קניפ, איז דא א איסור צו מאכן עניבה, עניבה איז א חלק פון קשר, און מילא אזוי ווי דו מעגסט נישט מאכן קיין קניפ, מעג איך נישט מאכן עניבה, אבער נישט ווייל עניבה איז א סיבה, איז א גזירה שמא וועט ער צוקומען צו א קניפ, ניין, עניבה דאס איז קשר, און ממילא היות עניבה איז אסור, אויב אזוי איז עס אסור פאר זיך אליינס, און ממילא דאס איז די סיבה פארוואס ס'אסר'ט, אבער אין הכי נמי, בעצם שבת מיבדל בדילי, א מענטש איז בדל, ס'איז שבת, ער געדענקט, נאר וואס, רבי יהודה געהאלטן אז עניבה איז דא א איסור אזוי ווי ס'איז דא א קשר צו מאכן א איסור, און ממילא דאס איז די סיבה פארוואס רבי יהודה געהאלטן, און ממילא לגבי דעם נר האט ער געזאגט נישט קיין שום פראבלעם, היות די נר איז דאך נישט א זאך וואס ס'איז שבת, ער וועט געדענקן, ס'איז מיבדל בדיל, אויב אזוי קען ער מאכן שבת און לייגן פאר שבת דעם אויל דארטן און איך האב נישט מורא אז ער וועט ארויסנעמען דארטן אויף שבת. זאגט די גמרא, ורמי דרבנן אדרבנן, כ'וועל דיר נאך פרעגן איין קשיא פון די רבנן אדרבנן, ס'הייסט פריער האבן געזאגט אז וואס? חכמים האבן געזאגט אז ער מעג מאכן א עניבה, און איך האב נישט מורא די עניבה וועט אים צוברענגען צו א קניפ. כ'וועל דיר פרעגן א קשיא, דתנן אונז האבן געלערנט, קושרין דלי בפסקיא, א מענטש קען צובינדן א דלי מיט א פסקיא, אבל לא בחבל, אבער נישט מיט א חבל, נישט מיט א rope. זאגט די גמרא ורבי יהודה מתיר, און רבי יהודה געזאגט ניין, א וואס, דו קענסט אפילו נוצן א חבל, דו מעגסט צובינדן א דלי מיט א חבל, איז די גמרא שטעלט זיך גלייך אפ און פרעגט די גמרא אזוי, חבל דמאי, וואס פאר חבל רעדט מען דא? ווילסטו מיר זאגן אילימא חבל דעלמא, א געהעריגע דיקע rope, מיט דעם זאגט רבי יהודה דו מעגסט דאס צובינדן צו דיין דלי. ורבי יהודה מתיר, קען דען זיין רבי יהודה זאל מתיר זיין? קשר של קיימא הוא, אוודאי דאס איז דאך א געהעריגע קשר של קיימא, דודאי אתי לבטולי, ווייל אוודאי א מענטש העט עס דארט לאזן, אז איך וועל אים לאזן מאכן אויף שבת, גענומען א געהעריגע דיקע rope, און מיט דעם חבל עס צובינדן, א מענטש העט עס לאזן דארטן, און דאס איז נישטא קיין שום הוה אמינא רבי יהודה זאל מתיר זיין אזא זאך, צו מתיר זיין א קשר של קיימא, דאס קען דאך נישט זיין, אלא פשיטא, איז דאך מוז דאך זיין ווען רבי יהודה האט מתיר געווען צו נעמען א חבל, רעדט מען דא דגרדא, אז וואס פון א פון א שניידער, פון איינער וואס וועבט, עפעס א שוואכע זאך, א זאך וואס איז נישט גענוג שטארק, אדער א זאך וואס א מענטש וויל צוריק האבן, וואס מיט דעם בין איך גאראנטירט אז דאס גייט נישט בלייבן דא, דאס גייט נישט בלייבן א קשר של קיימא. און ממילא זאגט רבי יהודה, היות איך בין זיכער פאר הונדרעט פראצענט אז דאס קען נישט ווערן א קשר של קיימא, זאגט רבי יהודה מעגסט עס דארטן לייגן, אבער רבנן, וגזרו רבנן, זיי האבן גוזר געווען, און זיי האבן געזאגט ניין, חבל דגרדי, דו מעגסט אפילו נישט נוצן א חבל דגרדי, אפילו די חבל פון דעם שניידער, פון דער וואס וועבט, קען איך נישט נוצן דארטן זיין חבל, ווייל אטו חבל דעלמא, ווייל איך האב מורא דו עסט צוקומען דורך דעם חבל, עסטו צונוצן א אנדערע חבל. אויב אזוי זע איך דאך אז וואס רבנן האבן מורא געהאט אז איין זאך עט צוברענגען צום צווייטן, און ממילא לאזן אפילו נישט ברענגען אזא גאר שוואכע חבל וואס איך בין קלאר דו עסט עס אוועק נעמען, ווייל אטו א געהעריגע חבל. אויב אזוי זע איך דאך אז וואס אז זיי האבן יא גוזר געווען, אויב אזוי פארוואס ביים קניפ זאג איך אז וואס אז עניבה האב איך נישט מורא ס'עט צוברענגען צו קשירה. דו זעסט אז חכמים האבן יא גוזר געווען, אזוי ווי ביי די חבל האבן זיי גוזר געווען, לכאורה וואלטן זיי אויך געדארפט גוזר זיין ביי די קשירה מיט די עניבה, און זאגן עניבה איז אויך אסור, ווייל איך האב מורא די עניבה וועט צוברענגען צו א קשירה. זאגט די גמרא, ניין, און ביסט גערעכט בעצם, אבער חבל בחבל מחליף, חבל בחבל קען מען מאכן א טעות, אזא rope, אזא rope, ממילא וויבאלד חבל בחבל איז לייכט קען מען מאכן א טעות, און ממילא זאגן חכמים טאקע ס'איז אינגאנצן אסור, ווייל איך האב מורא איך וועל דיר מתיר זיין מיט דעם חבל, עסטו מארגן ברענגען א געהעריגע חבל און עס טאקע עס טאקע אנקומען צו א איסור. נאר וואס עניבה בקשירה לא מיחלפא, טענה'ן רבנן, צו מאכן א טעות צווישן עניבה מיט קשירה, דאס איז נישט קיין זאך וואס מענטשן מאכן א טעות. עניבה איז איין סארט קניפ, קשירה איז א צווייטע סארט, און ממילא וויבאלד די צוויי זאכן זענען צוויי פארשידענע זאכן, האב איך נישט וואס מורא צו האבן, און ממילא זאגט די גמרא פרעג מיר נישט קיין קשיא דרבנן אדרבנן, ווייל ס'איז צוויי פארשידענע זאכן, די מינוט וואס די עניבה מיט די קשירה זענען צוויי פארשידענע זאכן האב איך נישט מורא, מה שאין כן חבל בחבל, היות מ'רעדט דא בעצם פון די זעלבע זאך, מ'קען צוקומען צו א טעות, אויף דעם זאגן רבנן ס'איז אסור, און ממילא ווערט נישט קיין קשיא דרבנן אדרבנן.